Laso oso ke apo avelo. Nelilo apo ta apei ta lasi chingkiji te chingki pamenoi. Longki asong apinso aphan kelong ke nangkopailo oi nangke. Apulo oi chingki mene chingki none. E boyfriend tangte chingki nopikti oi buklui hi. Ang nangchekakji ma pu aphan chotlo oi sita neke ahok aphanlo ukha. Laso oso ke apo avelo. Nelilo apo ta apei ta lasi chingkiji te chingki pamenoi. Lapu mili nangtan iklo ni chini iklo. Neli ke kachinghon thektik ma sapta aning hondukpi ikdetri. Nangli ma sapta matha nangne ni, neli ta nangli kachinghon asonthot chinghonji. Nangli jongsi chinghon pamepo pulote neli ahin pen kethang alam avelo. Neliphan heno opu nangli ma sapta mathari ni. Neli ta unang ke kachinghonji aphan bor-ipo ni. To ante dota ni, nelitum koka, an kejui damji pu. Damthulang pei ante mo kaprek arni chingki pamenang. Oi to dame, jume. Kosonlo Longki nepei pen kachingki ke, chingki mesen ma? Chingki mepik mili, ning chingsampik anlo. Me nepei ke lasonlo ning honduk chepi thek oti Longki. Nangpei aphan ni kehang long ke, ne kopailo mili neta. Nang ason ingcham alo aphan ke nang dode neke. Neke mongve pen kaprek apinso aphan ke baru aphan ta ning ingsamse chinilo. Nang enut klengsarpo pu lingle nang phere areji kali neke. Nangtum aphan nangpachekak vegi. Rupchili ne nangphan eson alam nang arjute chokchima. Punoi pi alam lo. Neke langno dak lasi nangmo an sita nangkhinde detlo ma. Nephan ke arje mepik nangji pupe ke mongve, aning le mesenlote choklo. Nangmo Rupa jong hele kham ke do sita etum kechekak nang-edei Rupchili. Nanggal nangchekakji pu sita neke nangchekaksi un-e mongve. Nangphan nangkelong ke ne kopai keme, ne kopai kethe.